Eh mince, t'as un avion qui te fonce droit dessus. Par où tu l'évites? Par la gauche ou par la droite? Et puis comment être sûr que l'autre pilote ira dans le sens opposé? Rassure-toi, en aviation un évitement se fait toujours par la droite. Donc si tu vois un avion face à toi, tu l'évites par la droite. D'ailleurs, en parlant de droite, il existe la règle de la priorité à droite. Oui, comme en voiture. Ainsi, un avion arrivant par la droite est toujours prioritaire. Pour s'en rappeler, les pilotes peuvent céder des feux de navigation rouge et vert. Pratique, non?